بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله لا نبي بعده. اللهم صل وسلم على نبينا محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وتجعل الحزن إذا شئت سهلا. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد. Ikhwani wa akhwati fillah, azani Allah wa iyyakum. Pertama kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala dengan mengatakan alhamdulillahi rabbil alamin, karena di pagi hari ini kita diberikan nikmat yang sangat agung, nikmat sihat dan nikmat masa yang begitu luas, sehingga dengan nikmat yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala kepada kita dapat mempergunakannya dalam hal kebaikan, iaitu menuntut ilmu, belajar tentang ilmu agama, belajar Islam, belajar tentang sirah Nabawiyah sallallahu alaihi wasallam. Naam, dan insya-Allah taala pada kesempatan kali ini kita akan sambung pelajaran kita tentang kajian kitab Syama'il Muhammadiyah, iaitu kitab yang menjelaskan tentang sifat pribadi Nabi sallallahu alaihi wasallam, sama ada sifat itu berkaitan dengan akhlak beliau atau bentuk tubuh beliau, sifat khuluq dan sifat khalqiyah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Naam, bagi yang mempunyai buku silakan boleh buka buku antum muka surat yang ke berapa ya? Muka surat yang ke-76 ya. Hadis yang ke berapa ni? Kalau kita tengok dalam buku terjemahan hadis yang ke-66. Kalau kita tengok dalam apa ni? Sebentar ya, ana share dulu filenya ni. Naam. Okey. Sebentar ya. Nah, kalau kita tengok dalam buku originalnya, hadis yang ke berapa ni? 67 kan? Cek dulu. Nah, hadis yang ke-67 ya, hadis 67. Tapi kalau kita tengok dalam terjemahan ni yang kita gunakan 66. Adapun kitab dalam originalnya ni hadis yang ke-67. Naam. Hadis yang ke-67 ini masih berkaitan dengan pakaian yang disukai oleh baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi bab yang kita sedang bahas ni, sedang kita pelajari ini adalah berkaitan dengan pakaian yang dipakai oleh baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Yang mana pakaian ini merupakan pakaian yang dianjurkan kepada umatnya, ya, yang dianjurkan kepada umatnya, yaitu pakaian yang berwarna putih. Sebagaimana hadis yang diriwayatkan oleh Imam Tirmidzi dalam kitab Syama'ilnya yang kita pakai di sini. Naam. Hadisnya, haddatsana Qutaibah bin Sa'id qala haddatsana Bishr bin Al-Mufaddal عن عبد الله بن عثمان بن حسين عن سعيد بن جبير عن ابن عباس قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم عليكم بالبياض من الثياب ليلبسها أحياؤكم وكفنوا فيها موتاكم فإنها من خير ثيابكم. Hadis yang ke-67 ini merupakan hadisnya Ibnu Abbas, Abdullah Ibnu Abbas, ya. Kata Ibnu Abbas bahawa baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pernah berkata atau bersabda, alaikum bil lubayadi minas thiyab. Ini perintahlah,
perintah sunnah bagi umatnya. Alaikum bil bayadi minas siyab. Hendaklah kalian orang ramai, hendaklah kamu semua memakai pakaian yang putih. Ya, baju yang putih ataupun sarung yang putih, intinya pakaian itu yang putih ataupun jubah dan sebagainya. Liyalbisha ahyakum. Hendaknya di antara kalian yang hidup menggunakan pakaian yang putih. Jadi dalam hadis ini anjuran dari baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kepada umatnya supaya mereka itu menggunakan atau memakai pakaian yang putih. Kemudian lagi bukan hanya yang hidup saja, wa kaffinu fiha mautakum. Perhatikan di sini, wa kaffinu fiha mautakum. Bagaimana jika seseorang itu mati? Apa kain kafan yang harus warna kafan yang dipakaikan kepada dia? Wa kaffinu fiha mautakum, kata baginda. Dan pakaikanlah atau jadikan ianya kain kafan bagi orang yang mati di antara kamu. Wa kaffinu fiha mautakum. Dan jadikanlah ia sebagai kain kafan bagi orang yang mati di antara kamu. Jadi kain kafan yang putih itu dianjurkan untuk dipakaikan kepada orang yang mati. Jadi antara orang yang hidup dengan yang mati ini dianjurkan oleh baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam untuk memakai pakaian yang putih. Kenapa? Di sini ada alasannya. Kenapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam memerintahkan dan menganjurkan kepada kaum muslimin untuk memakai pakaian yang berwarna putih? Fa innaha min khairi siyabikum. Ini alasan dia. Ya, karena pakaian yang putih itu khairi siyabikum, sebaik-baik pakaian yang digunakan oleh kalian. Jadi kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bahwasanya pakaian putih ini adalah pakaian sebaik-baik orang muslimin. Sebagaimana akan dijelaskan pada hadis berikutnya nanti. Baik. Jadi dalam hadis yang ke-67 ini, ya, kalau kita simpulkan, yang pertama, baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menganjurkan kepada kaum muslimin untuk menggunakan atau memakai pakaian yang berwarna putih. Kemudian yang kedua, bagi orang yang sudah meninggal juga memakai atau dipakaikan kepada dia pakaian yang berwarna putih, yaitu kain kafan. Ya, kemudian yang ketiga, kata baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, pakaian yang putih itu merupakan pakaian yang terbaik. Ini kata baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dan jika kita memakai atau menggunakan pakaian yang putih dengan meniatkan, dengan kita berniat mengikuti mengikuti apa yang diperbuat oleh baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, insyaallah kita akan mendapatkan pahala. Walaupun di sini bukan perintah wajib. Sebenarnya untuk pakaian ini kita bebaslah boleh memilih pakaian yang berwarna hitam ke, warna biru ke, kelabu ke dan sebagainya. Sebenarnya itu bebas bagi kita, boleh memilih. Selagi pakaian itu menutupi aurat kita dan tidak menyalahi aturan atau adat. Dipersilakan, bebas sebenarnya. Cuma kata Nabi, yang paling baik pakaian bagi kalian itu berwarna putih. Baik. Kemudian hadis yang ke-68. Ini masih menjelaskan tentang pakaian baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Haddatsana Muhammad bin Bashar qala haddatsana Abdul Rahman bin Mahdi qala haddatsana Sufyan an Habib ibn Abi Thabit an Maimunah bin Abi Shabib an Samurah bin Jundub qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ilbasul bayad fa innaha athhar wa atyab wa kaffinu fiha mautakum. Hadis yang tadi itu hadis sahih, ya, bertaraf sahih. Kemudian hadis yang ke-68 ini hadisnya Samurah bin Jundub. Daripada Samurah bin Jundub, dia berkata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda ilbasul bayad. Kalau di sini kalimatnya langsung menggunakan fi'il amr. Ilbasul bayad. Pakailah pakaian yang putih. Ya. Fa innaha athharu wa atyab. Kenapa baginda Rasulullah menyuruh kita untuk memakai pakaian yang putih? Fa innaha athharu wa atyab. Karena pakaian yang putih itu adalah lebih suci, lebih bersih. Wa atyabu, dan lebih baik. Ya, menunjukkan bahwasanya pakaian yang putih itu adalah sangat bersih sekali, sangat cerah. Sehingga apabila ada kotor sedikit pun menampal di baju putih itu, maka dia akan nampak. Wa atyabu, dan lebih baik. Wa kaffinu fiha mautakum, dan kafankanlah orang yang telah mati di antara kalian dengan kain yang putih.
Wa kaffinu fiha mautakum. Ya. Jadi di sini hadis yang ke-68 ini sama ya sama maksudnya dengan hadis yang ke-67 tadi, yaitu baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam memerintahkan kepada umatnya untuk memakai pakaian yang putih karena pakaian yang putih itu lebih suci, lebih bersih dan lebih baik. Kemudian begitu juga bagi orang yang mati, hendaknya dia dipakaikan pakaian yang berwarna putih juga, yang disebut dengan kain kafan. Nah, kemudian hadis yang ke-69. Hadis yang ke-69 masih menceritakan tentang pakaian baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Haddatsana Ahmad bin Mani qala haddatsana Yahya bin Zakaria bin Abi Zaidah qala haddatsana Abi an Mus'ab bin Shaybah an Safiyya binti Shaybah an Aisyah qalat خرج رسول الله صلى الله عليه وسلم ذات غداة وعليه مرط من شعر أسود. Perhatikan di sini. Nah, ini menjelaskan pakaian yang dipakai oleh baginda. Dan hadis ini hadisnya Aisyah. Nah, jadi Aisyah menceritakan pakaian yang dipakai oleh baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Apa dia kata? Kharaja Rasulullah sallallahu alaihi wasallam data ghadatin. Baginda pernah keluar di suatu pagi yang sangat pagi sekali. Pagi buta nih maksudnya ya. Pagi sekali. Wa alaihi mirtun, dan beliau menggunakan atau memakai baju mirt. Mirtun ini adalah baju mirt, yaitu jenis baju yang berbulu. Ya, yang berbulu. Mungkin dia karena sangat dingin sekali di pagi buta, sehingga beliau menggunakan baju yang berbulu. Min sya'arin aswada. Ini penjelasan dia. Min sya'arin aswada, dari bulu yang hitam pekat. Min sya'arin aswada, yaitu yang terbuat daripada bulu yang berwarna hitam. Ya, yang berwarna hitam. Jadi baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pada suatu hari, tepatnya di pagi yang sangat buta, di sangat pagi sekali, beliau keluar ya dalam keadaan memakai pakaian yang terbuat daripada bulu, di mana bulu tersebut berwarna hitam. Jadi hadis yang berkaitan dengan hadis yang ke-69 ini berkaitan dengan pakaian baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi banyak macamnya, banyak jenisnya pakaian yang digunakan oleh baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kemudian hadis yang ke-70. Hadis yang ke-70 ini merupakan hadis yang paling akhir sekali yang menjelaskan tentang pakaian baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ya, apa dia? Haddatsana Yusuf bin Isa qala haddatsana Waqi' qala haddatsana Yunus bin Abi Ishaq an abihi an Asy-Sya'bi an Urwah bin Al-Mughirah bin Syu'bah an abihi anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam labisa jubbatan rumiyatan dayyaqatal kummain. Hadis ini adalah hadisnya Mughirah bin Syu'bah yang diceritakan oleh bapaknya, ya, bahwasanya Nabi sallallahu alaihi wasallam labisa jubbatan rumiyatan, yaitu memakai jubah ya yang buatan Rum. Jadi pada suatu hari baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pernah memakai jubah buatan Rum, buatan orang-orang Romawi, di mana dayyaqatal kummaini, kedua lengan bajunya sempit. Jadi kata bapaknya Mughirah bin Syu'bah bahwasanya baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pernah menggunakan baju yang diperbuat oleh orang-orang Romawi. Jadi baju ini berasal dari orang-orang Rom, di mana kedua perlenganannya dia sempit. Jadi dari beberapa hadis yang kita sudah pelajari bersama bahwa jenis-jenis baju yang dipakai oleh baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam itu beraneka ragam. Jadi banyak macamnya. Tidak hanya menggunakan jubah saja, tidak menggunakan gamis. Tapi baju yang dipakai oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam itu berbagai, ya. Ada jubah, ada gamis, apalagi ada hulatul hamra, kemudian ada apa lagi? Kemudian ada jubah yang buatan Rom, kemudian apalagi ada mirab,
dan sebagainya. Intinya banyak. Nah, dari penjelasan ini tidak menunjukkan bahwasanya seseorang itu harus sesuai bajunya dengan baginda Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam. Tidak, ya, tidak. Tetapi apa yang digunakan oleh baginda Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam itu juga sama dengan apa yang dipakai oleh sahabat. Ya, jadi tidak wajib menggunakan jubah atau gamis dan sebagainya. Kita boleh memilih. Ini bebas. Ya, ini bebas. Ya, silakan. Selama kain itu atau baju itu menutup aurat kita, maka ini diperbolehkan. Tidak mengapa. Ya, tidak mengapa. Nah, ini hadis yang terakhir yang menjelaskan tentang baju baginda Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Nah, sekarang kita jadi sudah tamat ya tentang apa nih? Sudah habis tentang penjelasan baju yang dipakai oleh baginda Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Sekarang kita pindah kepada bab yang 9. Babu ma jaa fi 'aishi Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, yaitu bab yang menjelaskan tentang kehidupan baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ya, yang dimaksud kehidupan di sini berkaitan dengan makanan Nabi. Apa yang dimakan Nabi? Dan hadis di sini ada 2 hadis saja. Ada 2 hadis saja. Yang pertama hadis yang berkaitan dengan cerita Abu Hurairah. Kemudian yang kedua berkaitan dengan makanan yang dimakan oleh baginda Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Ya. Kemudian hadis yang pertama, jadi ini perlu diketahui ya, bahwa baginda Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam itu adalah orang yang hidup bersederhana, ya, sederhana, tidak berfoya-foya, tidak tertarik kepada kehidupan dunia dan sebagainya. Ya, bahkan beliau itu Sallallahu Alaihi Wasallam selalu berdoa kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Beliau berdoa, Allahumma rzuq ala Muhammadin qutan. Yang artinya, wahai Tuhanku, urzuq ala Muhammadin, berikanlah rezeki kepada keluarga Muhammad qutan, yaitu qut. Qut ini maknanya adalah makan untuk bertahan hidup. Ya. Yang penting dia boleh menghilangkan rasa lapar. Itu yang dimaksud dengan qutan, qut. Makanan untuk bertahan hidup. Bukan sampai kenyang sepuasnya, tidak. Tetapi yang dimaksud qutan di sini adalah makanan sekedar untuk mengganjal, ya, mengganjal perut. Sehingga dia tidak merasa lapar. Dan tidak terlalu kenyang. Ya. Nah, kemudian hadisnya adalah haddatsana Qutaibah bin Sa'id qala haddatsana Hammad bin Zaid عن أيوب عن محمد بن سيرين قال كنا عند أبي هريرة وعليه ثوبان ممشقان من كتان فتمخط في أحدهما فقال بخ بخ يتمخط أبو هريرة في الكتان لقد رأيتني وإني لأخر فيما بين منبر رسول لله صلى الله عليه وسلم وهجرة عائشة موشيا علي فيجيء الجائي فيضع رجله على عنقي يرى النبي جنونا وما بي جنون وما هو إلا الجوع. Ini hadis ini berkaitan dengan Abi Hurairah, di mana Abu Hurairah itu di waktu itu adalah dalam keadaan lapar. Memang satu sahabat ini orangnya unik sekali. Ya, beliau itu sering kelaparan. Ya, sering kelaparan karena beliau ini terkenal dengan orang yang sabar dalam hidup kemiskinan. Itu Abi Hurairah. Walau bagaimanapun, beliau itu adalah sahabat yang paling banyak meriwayatkan hadis daripada baginda Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Jadi kehidupannya beliau korbankan untuk mendengarkan hadis, mengambil hadis daripada Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Dan Abi Hurairah ini lebih memilih hidup dengan orang-orang sufah, dengan orang-orang miskin, yaitu dengan tetamu-tetamu Allah Subhanahu Wa Taala yang mereka hidup tidak mempunyai keluarga dan mereka bertempat tinggal di masjid. Ya, naam. Daripada Muhammad ibn Sirin, Muhammad ibn Sirin ini salah satu tabi'in, ya, salah satu daripada inilah murid Abu Hurairah. Kata Ibn Sirin, dia menceritakan tentang Abu Hurairah ketika dia lapar. Kunna inda Abi Hurairah, kami pernah bersama Abu Hurairah, kata Ibn Sirin. Wa alaihi sawbani mumasyaqani min kattan. Dia Abi Hurairah memakai 2 pakaian. Memakai 2 helai pakaian
yang dicelup daripada yang dicelup daripada tanah yang berwarna merah. Wa alaihi thawbani mumasyaqani min kattani, yaitu dia memakai 2 baju daripada kain katun yang dicelup dengan warna merah. Fatamakhata fi ahadihima, maka Abu Hurairah membuang ingusnya di salah satu kain katunnya. Jadi pada suatu hari, kata Muhammad bin Sirin ini, Abu Hurairah ini dia menggunakan 2 lapis baju, di mana 2 lapis baju tersebut dicelup terbuat daripada kain katun yang dicelup dengan tanah merah, sehingga dia berwarna merah. Kemudian Abi Hurairah itu beringus, beringus, dan ingusnya itu dibuang atau diusap atau disapu oleh salah satu kainnya, kain katun tersebut. Faqala, maka ketika Abu Hurairah itu membuang ingusnya, dia berkata, bakhin. Dia bercakap-cakap sendiri. Bakhin. Wah. Bakhin ini artinya wah. Dia takjub. Bakhin. Wah. Yatamakhatu Abu Hurairah fil kattan. Ini perkataan Abu Hurairah nih. Dia bercakap-cakap sendiri. Yatamakhatu Abu Hurairah fil kattan. Wah, sekarang Abu Hurairah nih membuang ingusnya di kain kattan. Kata Abu Hurairah, laqad ra'aituni wa inni la akhirru fima baina min baini Rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa fujrati Aisyah mawshiyan alayya. Padahal kain kattan ini adalah kain yang bagus lah. Jadi dia nak tunjukkan bahwasanya sekarang aku lagi menggunakan suatu kain yang bagus dan aku membuang ingus di kain ini, kata Abu Hurairah. Laqad ra'aituni, aku dulu masih ingat. Wa inni la akhirru fima baina min baini Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, aku pernah terjatuh, tersungkur di antara mimbar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan bilik Aisyah. Mausyian alayya, di waktu itu aku dalam keadaan pengsan. Dalam keadaan pengsan. Jadi kata Abu Hurairah sambil dia bercakap-cakap sendiri, padahal dulunya aku nih pernah terjatuh tersungkur di antara mimbar baginda Rasul dengan bilik Aisyah. Jadi antara mimbar Rasul ini dengan bilik Aisyah ini sangat dekat sekali. Yang kita kenal sekarang dengan Raudhah. Naam, Raudhah. Dan ketika itu kata Abu Hurairah, musyian alih, aku pingsan. Aku pingsan, kata Abu Hurairah. Nah, ketika dia pingsan, sayaji'ul ja'i sayada'u rijlahu ala unuqi yara annabi jununan. Nah, karena aku pingsan, datanglah seseorang yang meletakkan kakinya di leherku. Maksud dia dipijak kakinya, diinjak-injak, dipijak-pijak. Yara annabi jununan, dia kira aku orang gila. Sebab dulu nih, dulu di masa sahabat nih, apabila ada orang terjatuh, biasanya orang tersebut diinjak lehernya. Diinjak lehernya supaya dia sadar. Kadang dia dikira orang gila. Apa kata Abu Hurairah? Jadi dia dipijak, Abu Hurairah ini dipijak karena dia dikira orang gila. Apa kata Abu Hurairah? Wa ma bi jununun, padahal aku bukan gila. Wa ma huwa illal ju'. Di waktu itu aku hanya kelaparan saja, bukan gila. Ya, jadi dari saking dia kelaparan, tidak menemukan sesuatu untuk dimakan dan untuk diminum, akhirnya dia tersungkur jatuh sampai pingsan. Inilah seorang sahabat Al-Jalil, yang mulia. Sahabat Nabi yang terkenal dengan ketakwaannya, dengan kesuhudatnya. Ya, dia sering lapar sehingga jatuh, Masya Allah. Kalau kita lapar sekarang ini tak sampai seperti itu. Ini sahabat lapar sekali, tidak mempunyai makan untuk diminum, tidak ada kurma untuk dimakan, tidak ada daging untuk dimakan, tidak ada susu untuk diminum. Akhirnya dia pingsan. Masya Allah, Tabarakar Rahman. Macam mana Nabi Hurairah? Dalam hadis yang lain juga disebutkan dalam Sahih Bukhari, ini tentang hadisnya Abu Hurairah nih. Tentang kejadiannya Abu Hurairah. Di mana pada suatu hari beliau itu sangat lapar sekali. Bahkan beliau seperti mana disebutkan dalam Sahih Bukhari,
Sahih Bukhari hadis yang ke 6452. Kata Abu Hurairah. Ya, Abu Hurairah berkata, Allahul ladzi la ilaha illahu. Allah yang tiada Tuhan selain Dia. In kuntu la'atamidu bikabidi 'ala al-ardi min al-ju'. Ya, aku pernah menampalkan perutku ke bumi kerana aku sangat lapar sekali. Kata Abu Hurairah. Wa in kuntu la ashaddul hajar 'ala batni min al-ju'. Dan aku juga pernah mengikatkan batu di perutku karena lapar. Kata Abu Hurairah, Masya Allah. Ini sahabat ya. Tapi Abu Hurairah ini sudah jelas lah. Dia akan masuk surga tanpa hisab nanti. Tak tahulah dengan kita nih. Kita yang sering makan kenyang, bahkan terlalu kenyang, makan ini, makan itu. Wallahu ta'ala. Macam mana nasib kita nanti di akhirat? Ya. Kata Abu Hurairah, walaqad qa'adtu yawman ala tariqihim alladhi yakhrujuna minhu. Kata Abu Hurairah. Aku pernah duduk di suatu tempat, ya, suatu tempat di mana tempat tersebut menjadi lalu lalang, menjadi tempat lewatnya para sahabat ketika mereka keluar untuk menuju masjid. Jadi Abu Hurairah duduk di situ. Duduk di tepi jalan, di mana tepi jalan itu menjadi lalu lalangnya sahabat ketika mereka mau pergi ke masjid. Famarra Abu Bakrin, maka lewatlah Abu Bakar di tempat itu. Fasa'altuhu an ayatin min kitabillah, maka kata Abu Hurairah, aku bertanya kepada Abu Bakar an ayatin, tentang satu ayat min kitabillahi, daripada kitab Allah. Maksud dia adalah dia Abu Hurairah bertanya satu ayat kepada Abu Bakar, padahal yang dia tanya nih, ayat yang ditanya oleh Abu Hurairah ini sudah diketahui oleh Abu Bakar, oleh Abu Hurairah. Kata Abu Hurairah, ma sa'altuhu illa liyushbi'ani. Nih, kenapa dia bertanya tentang ayat yang sudah dia tahu. Ma sa'altuhu illa liyushbi'ani. Aku tidak tanya tentang ayat itu illa liyushbi'ani, kecuali untuk membuatku kenyang. Ya. Jadi maksudnya dia bertanya satu ayat kepada Abu Bakar itu supaya dia dijemput makan. Ya, supaya dia dijemput makan oleh Abu Bakar. Ya, jadi dia nih membuat satu taktik lah. Satu taktik and trick. Satu taktik, ya, satu cara agar dia dipanggil makan oleh Abu Bakar dengan cara menanyakan satu ayat. Padahal dia bukan ingin tahu tentang ayat itu, tetapi dia supaya dijemput makan oleh Abu Bakar. Kemudian famarra wa lam yaf'al, aduh kasihan nih. Famarra wa lam yaf'al. Kemudian Abu Bakar lewat begitu saja, walam yaf'al, dan dia tidak menjemput, ya, dan dia tidak menjemputku makan, tidak melakukan maksudnya, ya, tidak menjemput makan maksudnya. Summa marra bi Umar, setelah Abu Bakar lewatlah yang kedua Umar. Apa yang dia lakukan? Fasa'altuhu an ayatin min kitabillah, sama dengan yang tadi yang dia lakukan. Maka aku tanya kepada dia tentang satu ayat daripada kitabullah. Kata dia, ma sa'altuhu illa liyushbi'ani, aku tidak tanya tentang ayat itu kecuali untuk membuatku kenyang. Maksudnya agar dia dijemput makan lagi oleh Umar. Famarra wa lam yaf'al, tapi dia tidak menghiraukan. Dia tidak mengajakku untuk makan. Nih, ini yang kedua Umar. Summa marra bi Abul Qasim, ini yang ketiga. Summa marra bi Abul Qasim sallallahu alaihi wasallam, kemudian lewatlah yang ketiga Abul Qasim, yaitu baginda Nabi. Fatabassama hina ra'ani, maka tatkala beliau itu melihat aku, dia langsung tersenyum, kata Abu Hurairah. Wa 'arafa ma fi nafsi wa ma fi wajhi, dan dia mengetahui apa yang berlaku kepada diriku, wa ma fi wajhi, dan apa yang berlaku terhadap wajahku. Jadi baginda Rasul ini sudah kenal lah, sudah tahu apa yang berlaku bagi Abu Hurairah. Maksudnya dia lapar. Rasulullah sudah mengetahui tentang keadaan dia. Summa qala ya Aba Hirrin. Kemudian baginda berkata, ya Aba Hirrin, wahai Abu Hurairah, wahai bapaknya kucing. Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam
ketika memanggil Abu Hurairah, beliau tidak memanggil Abu Hurairah, tetapi memanggil dengan perkataan Aba Hirrin. Ya, Aba Hirrin, bapaknya kucing. Cuman para sahabat memanggilnya Abu Hurairah. Baginda sendiri memanggilnya Aba Hirrin, bapaknya kucing. Ya, kenapa beliau dipanggil bapaknya kucing? Karena beliau dulunya ketika mengembala kambing, beliau itu menemukan kucing dan bermain dengan kucing. Ini banyak riwayatnya lah tentang Abu Hurairah ini. Jadi sehingga yang ketiga nih, ketika beliau Abu Hurairah bertemu dengan baginda Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam, maka Abu Hurairah ini diajak ke rumahnya oleh baginda. Dan kemudian ini ceritanya panjang nih. Yang kemudian Abu Hurairah ini diberikan semangkuk air susu sehingga Abu Hurairah menjadi kenyang. Sehingga menjadi kenyang. Ini hadisnya panjang. Baik. Sekarang kita kembali kepada nih. Jadi Abu Hurairah ini memang beliau itu orang yang sering kelaparan. Ya, sering kelaparan karena beliau itu memang terkenal dengan orang yang miskin ya. Nah, ini berarti hadis yang ke-71 ini menjelaskan tentang keadaan Abu Hurairah. Nah, kemudian hadis yang ke-72 ini menjelaskan tentang makanan baginda Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam. حدثنا قتيبة قال حدثنا جعفر بن سليمان الضباعي عن مالك بن دينار قال ما شبع رسول الله صلى الله عليه وسلم من خبز قط ولا لحم إلا على ضفف. ما شاء الله تبارك الرحمن. Ini baginda kita nah. Jadi hadis ini adalah hadisnya Malik bin Dinar. Malik bin Dinar menceritakan bagaimana Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam itu makan roti dan makan daging. Kata dia, "Ma syabi'a Rasulullah sallallahu alaihi wasallam min khubzin qattu wala lahmin." Baginda Nabi tidak pernah merasa kenyang memakan roti dan daging. Kata Malik bin Dinar. Jadi Rasulullah itu tidak pernah merasa kenyang makan roti dan daging. Maksudnya apa? Illa ala dhafaf. Kecuali dalam keadaan dhafaf. Kecuali dalam keadaan dhafaf. Qala Malikun, sa'altu rajulan min ahli al-badiyah, ma dhafaf? Qala ayyatanawala ma'an nas. Ini dijelaskan tentang makna dhafaf. Malik bertanya, ya. Malik bertanya kepada seorang badui, yaitu orang Arab yang berkulit hitam, ya. Kata Malik, sa'altu rajulan, aku bertanya kepada seorang lelaki min ahli al-badiyah, kepada orang lelaki daripada kabilah Badiyah, orang Bedui. Madzafaf, apa yang dimaksud dengan dhafaf? Ya, kata Malik. Qala, dia berkata, ayyatanawala ma'an nas, yaitu makan bersama orang ramai. Yang dimaksud dalam keadaan dhafaf ini maksudnya adalah makan bersama orang ramai. Jadi maksudnya dalam hadis ini bahwa baginda Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam jika makan dengan seorang saja, makan dalam keadaan sendirian, dalam keadaan seorang, beliau tidak pernah merasa kenyang. Walaupun yang dia makan roti atau daging. Kecuali beliau apabila makan bersama orang ramai, baru beliau itu merasa kenyang. Jadi dari hadis ini baginda Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam itu menyukai makan bersama-sama orang ramai. Makan dalam keadaan dhafaf. Makan bersama orang ramai. Ini sifat baginda Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Baik. Ini sudah habis, sudah tamat tentang penjelasan makanan yang dimakan oleh baginda Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Ada 2 hadis saja. Baik, kemudian kita pindah kepada bab yang ke-10, yaitu babu ma jaa fi khuffi Rasulillah Sallallahu Alaihi Wasallam. Yang ke-10 ini menjelaskan tentang kasut baginda, kasut yang terbuat dari kulit tebal, khuf, ya. Babu ma jaa fi khuffi Rasulillah Sallallahu Alaihi Wasallam, yaitu bab yang menjelaskan tentang kasut baginda Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Ya. Khuf di sini, yang dimaksud kasut di sini adalah kasut yang terbuat daripada kulit.
ya, di mana kulit tersebut sangat tebal sekali. Ya, di antara manfaatnya menggunakan khuf ini melindungi kaki daripada kedinginan. Jadi apabila musim dingin, maka baginda Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam itu menggunakan kasut khuf, ya, kasut yang terbuat daripada kulit, dan ini tebal sekali. Ya, 6. Ya. Hadis yang pertama, yaitu hadis yang ke-73 yang menjelaskan tentang kasut baginda Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Haddatsana Hannad bin Sari, qala haddatsana Waki' an Dalham bin Salih, an Khujair bin Abdullah, an Ibn Buraidah, an abihi, أن النجشي أهدى للنبي صلى الله عليه وسلم خفين أسودين سادجين فلبسهما ثم توضأ ومسح عليهما. نعم. Hadis yang ketiga 73, ya. Hadis ini merupakan hadis yang diriwayatkan oleh Ibn Buraidah daripada bapaknya, ya. Ini menjelaskan tentang khuf, kasut baginda Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Kata dia, An Najasyi, sesungguhnya Raja Najasyi. Raja Najasyi ini sebuah gelaran bagi Raja Habasyah, ya, Raja Najasyi. Nama aslinya adalah Ashamah. Ya, Ashamah. Dan beliau Raja Najasyi ini yang bernama Ashamah ini, dia memeluk agama Islam, percaya kepada baginda Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam sebagai Rasulullah, dan juga percaya kepada Allah Subhanahu Wa Taala sebagai Tuhannya. Beliau masuk Islam itu memeluk agama Islam dan mati dalam keadaan Islam. Cuma beliau itu tidak pernah bertemu dengan baginda Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Ketika Najasyi mati, Raja Najasyi mati, Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam bersama sahabatnya menyolatkan beliau dengan salat gaib. Ya, jadi baginda Nabi ini pernah menyolatkan gaib kepada Raja Najasyi ketika dia mati. Nah, Anna Najasyi ahda lin Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam khuffain. Bahwa baginda Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam pernah memberikan hadiah kepada Nabi khuffaini, sepasang dua kasut khuf, ya, sepasang kasut khuf aswadaini yang berwarna hitam, ya, yang berwarna hitam pekat, sadajaini tidak berlubang, ya. Nah, kalau kita tengok dalam terjemahan di sini, kalau kita tengok terjemahannya di buku ini, Az-Zawadai Zadajaini. Ada di sini, ya, memakai khuf hitam, ya, sepasang menghadiahkan sepasang khuf hitam pekat kepada baginda Rasulullah SAW. Dalam terjemahan yang lain tidak dibordir, dalam terjemahan lain lagi tidak berlubang. Ada kulli hal, insyaallah semuanya terjemahannya betul lah. Jadi kata Abu Buraidah, ya, bahwasanya Raja Najasyi ini pernah memberikan hadiah kepada baginda Nabi SAW dua kasut yang berwarna hitam pekat, di mana kasut tersebut tidak berlubang. Ya. Falabisahuma summa tawadda'a wa masaha 'alaihima. Nah, setelah baginda dihadiahkan dua kasut tersebut, falabisahuma, maka baginda langsung memakainya. Ini akhlak baginda Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam untuk menghargai pemberian seseorang, di mana pemberian itu berupa hadiah. Kalau berupa sedekah, Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam memang tidak mengambilnya, karena baginda dilarang untuk mengambil sedekah. Ya, tetapi untuk hadiah, baginda Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam langsung mengambilnya. Fala bisahuma, kata abihi, kata bapaknya Ibnu Buraidah. Jadi Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam langsung menggunakan, langsung memakai dua kasut tersebut. Summa tawadda'a, ini menunjukkan untuk menghargai orang yang memberi. Summa tawadda'a, kemudian beliau mengambil wudu, wa masaha 'alaihima, dan menyapu di atas kedua kasut tersebut. Jadi yang pertama di sini bahwa baginda Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam kasut, ya, kasut yang dipakai oleh baginda yaitu kasut yang terbuat daripada daripada kulit lah, daripada kulit yang berwarna hitam pekat,
tidak berlubang. Ini yang pertama, kasut yang dipakai oleh baginda Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam. Kemudian yang kedua, Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam langsung memakainya. Ketika berwudu, beliau tidak menanggalkan dua kasut tersebut, akan tetapi beliau itu mengusap di atas kedua kasut tersebut. Nah, jadi ini berkaitan dengan masul khufain, yaitu mengusap dua kasut. Di mana apabila seseorang itu menggunakan atau memakai dua kasut yang sangat tebal, ya dia diperbolehkan untuk membasuhnya. Maksudnya dia diperbolehkan untuk menyapunya di atas saja. Tidak perlu kita menanggalkan atau membuka kasut tersebut. Ini diperbolehkan. Bagi orang yang mukim dibolehkan mengusap atau menyapu khufaini, dua kasut ini, yaitu 1 hari 1 malam. Maknanya 24 jam diperbolehkan lah. Diperbolehkan bagi orang yang mukim. Salah satu penyebabnya mungkin karena dingin dan sebagainya, diperbolehkan. Kemudian bagi orang yang musafir perjalanan jauh, yaitu 3 hari 3 malam. Ya, kalau kita kalau kita jumlahkan dengan waktu jam, yaitu 72 jam. Ya, 72 jam. 3 hari 3 malam diperbolehkan bagi orang musafir untuk menyapu di atas kedua kasutnya. Ini diperbolehkan. Falabisahuma summa tawadda wa masaha alaihima. Naam. Nah, kalau kita tengok dalam tafsiran Syekh Abdul Razak di sini, ahda lin Nabi sallallahu alaihi wasallam khuffaini aswadaini. Raja Najasyi memberikan hadiah kepada Nabi 2 kasut yang berwarna hitam. Ya, launuhuma aswad. Kedua kasut tersebut berwarna hitam. Sadajaini ay ghairu mankushaini wala sya'ra alaihima. Ya, 2 kasut tersebut tidak berlubang, wala sya'ra alaihima, dan tidak ada bulu. Dan tidak ada bulu. Sebab kasut dahulu itu ada yang berbulu, ada yang bulu, memang bulunya itu rata, memang dipenuhi dengan bulu. Kemudian ada kasut yang sedikit berbulu. Ada kasut juga khufain yang tidak ada bulunya sama sekali. Nah, jadi kasut yang digunakan oleh baginda Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam yang dihadiahkan oleh Najasyi ini, dia memang tidak ada bulu sama sekali. Ya, nah. Kemudian hadis yang ke-74 yang berkaitan dengan kasut baginda Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Haddatsana Qutaibah bin Sa'id qala haddatsana Yahya bin Zakaria bin Abi Zaidah an al-Hasan bin Ayash an Abi Ishaq an al-Sha'bi qala al-Mughirah bin Syu'bah ahda dihyatu lin-nabi khuffain falabisahuma wa qala Israil an Jabir an Amir wa jubbatan falabisahuma حتى تخرق لا يدري النبي صلى الله عليه وسلم أذكي هما أم لا قال أبو عيسى وأبو إسحاق هذا هو أبو إسحاق الشيباني واسمه سليمان. نعم. Hadis yang ke-74 ini merupakan hadis Al-Mughirah bin Syu'bah. Hadisnya Al-Mughirah bin Syu'bah. Dia berkata, Ahda dihiyatu lin Nabi sallallahu alaihi wasallam khuffain. Seorang sahabat yang bernama Dihyah pernah menghadiahkan kepada baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam 2 kasut. Dihyah ini merupakan seorang sahabat yang terkenal dengan ketampanannya. Dia ini sahabat seorang peniaga, ya, seorang peniaga yang berdagang. Kemudian beliau ini mempunyai wajah yang sangat handsome, yang sangat tampan. Ya, maka diceritakan dalam hadis yang lain bahwa ketika malaikat Jibril menemui baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam untuk menyampaikan wahyu, kadang Jibril itu berupa Dihyah. Ya, rupa dia menyerupai Dihyah. Ya, karena Dihyah ini memang sahabat yang terkenal dengan orang yang sangat handsome. Ya, yang sangat kaca. Mempunyai rupa yang sangat comel. Ya. Ya, kata Mughirah bin Syu'bah, ahda dihiyatu lin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dihyah ini pernah menghadiahkan kepada Nabi sepasang kasut. Falabisahuma, maka kemudian Nabi langsung memakainya. Ini masyaallah. Akhlak baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jadi, apabila ada seseorang memberikan hadiah kepada beliau, beliau langsung memakainya.
untuk menghargai dia. Nah, ini ada tambahan hadis. Waqala Israel. Hadis ini adalah tambahan yang ini. Waqala Israel berkata daripada Jabir, daripada Amir, wajubbatan falabisahuma. Ini tambahan hadisnya. Wajubbatan dan juga jubah, falabisahuma, maka baginda langsung memakainya. Ya. Jadi tambahan hadis ini tidak hanya kasut yang diberikan oleh Dihya, tetapi juga jubah. Ya, Dihya juga memberikan jubah kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Hatta taharraqa la yadri Nabi sallallahu alaihi wasallam adzaqiyun huma am la. Ini tambahan hadis yang kedua ni lah untuk ujubatun falabisahuma ni. Tetapi untuk tambahan ni dia tak sabit, tak betul ni. Untuk tambahan wajubah, jadi jubah falabisahuma ni tak betul hadisnya. Hatta taharraqa, sehingga kedua kasut tersebut rosak. La yadri Nabi sallallahu alaihi wasallam, baginda Nabi tidak mengetahui adzaqiyun huma amla, adakah dua kasut tersebut dibuat daripada haiwan yang disembelih ataupun tidak. Jadi di sini Nabi sallallahu alaihi wasallam tidak mengetahui adakah kasut yang diberikan kepada baginda itu terbuat daripada kulit haiwan yang disembelih atau tidak. Baginda tidak mengetahui, tidak mengurus dan tidak bertanya. Tetapi baginda setelah diberikan kasut tersebut langsung dipakainya tanpa bertanya sesuatu apapun. Adakah dia terbuat daripada kulit haiwan yang sudah disembelih ataupun tidak? Tidak bertanya seperti itu. Ini sudah tamat dah. Sudah habis tajuk yang berkaitan dengan kasut baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Naam. Sekarang kita pindah kepada bab yang ke-11. Bab ma jaa fi na'li Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Tajuk yang berkaitan dengan selipar baginda. Ya, kalau yang sekarang kita kenal dengan capal. Ya. Ya, ini berkaitan dengan selipar baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dalam hadis ini ada dua ni. Ada dua pembahasan. Yang pertama, jenis selipar yang digunakan oleh baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kemudian yang kedua, cara memakai selipar. Nah, bagaimana baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam memakai selipar akan dijelaskan dalam hadis ini. Ya. Baik. Hadis yang ke-75 ya, menjelaskan tentang selipar baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Haddatsana Muhammad bin Bashar qala haddatsana Abu Dawud At-Tayalisi qala haddatsana Hammam an Qatadah qala qultu li Anas bin Malik كيف كان نعل رسول الله صلى الله عليه وسلم قال لهما قبالان. نعم. Baik. Hadis ini adalah hadisnya Qatadah, di mana Qatadah ini pernah bertanya kepada Anas bin Malik. Kata Qatadah kepada Anas bin Malik. Jadi Qatadah ini bertanya kepada Anas bin Malik tentang jenis selipar yang digunakan oleh baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kaifa kana na'lu Rasulillah sallallahu alaihi wasallam? Seperti apakah selipar yang digunakan oleh baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam? Kata Qatadah kepada Anas bin Malik. Lalu Anas bin Malik menjawab, qala lahuma qibalani. Ya. Kedua selipar baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam terdapat dua tali kibal. Yaitu lakuma qibalani, kedua selipar baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam terdapat dua tali kibal. Tali kibal itu adalah tali yang terdapat di antara ibu jari dan telunjuk dan jari telunjuk kaki. Itu adalah tali kibal yang kita ketahui sekarang lah. Ya, ada bentuknya tiga segi. Yang pertama, yang paling depan itu satu, kemudian yang kemudian paling belakang itu ada dua. Ya, ada dua. Jadi itu yang dimaksud dengan tali qibal. Ada dua tali qibal. Qala lakuma qibalani, bahwasanya selipar baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam adalah terbuat daripada dua tali qibal. Terdapat dua tali qibal. Naam. Kemudian di sini ini
Ini sudah jelas lah. Sudah kita ketahui apa yang dimaksud dengan dua tali kibal, yaitu tali yang terdapat di antara ibu jari dan jari telunjuk kaki. Sudah kita ketahui ya yang itu. Kemudian hadis yang berikutnya, hadis yang ke-76. حدثنا أبو قريب محمد بن علاء قال حدثنا وكيع عن سفيان عن خالد الحذاء عن عبد الله بن الحارث عن ابن عباس قال كان لنعل رسول الله صلى الله عليه وسلم قبالان مسني شراكهما. Hadis yang ke-76 ini hadisnya Ibnu Abbas, Abdullah Ibnu Abbas. Ini masih menceritakan tentang bentuk selipar baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kata Ibnu Abbas, kana li Rasulillah sallallahu alaihi wasallam qibalani, bahwasanya selipar baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam terdapat dua tali kibal. Tali yang ada di paling depan tu. Masniyun shirakuhuma, yang bercabang dua. Di mana dua tali kibal itu bercabang dua. Jadi paling depan itu ada tali kibal bercabang dua ke belakang seperti ini. Kurang lebih seperti itulah penjelasannya. Jadi kata Ibnu Abbas bahwasanya selipar baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam itu terdiri dari apa? Ada dua tali kibal di bagian depan dan bercabang dua ke belakang. Itu. Ya. Naam. Kemudian hadis yang ke-77. Ini tak perlu panjang-panjang lah. Insyaallah sudah paham semua. Haddatsana Ahmad bin Mani qala haddatsana Abu Ahmad Az-Zubair. Okey, perhatikan di sini hadis yang ke-76 ini sahih ya. Akhrajahu Ibnu Majah dalam As-Sunan. Hadis yang ke-77. Haddatsana Ahmad bin Mani qala haddatsana Abu Ahmad Az-Zubairi qala haddatsana Isa bin Tuhman قال أخرج إلينا أنس بن مالك نعلين جرداوين لهما قبالان قال فحدثني ثابت بعد عن أنس أنهما كانتا نعلي النبي صلى الله عليه وسلم. Perhatikan di sini. Hadis ini hadisnya Isa bin Tuhman daripada Ahmad Az-Zubairi. Isa bin Tuhman berkata, qala akhraja ilaina Anas bin Malik na'laini. Pada suatu hari Anas keluar kepada kita membawa dua selipar. Jardawaini, yang tidak ada bulu keduanya, lahuma qibalani, keduanya terdapat dua tali kibal. Jadi kata Isa bin Tuhman, suatu hari Anas bin Malik ini membawa dua selipar. Ya, maksudnya sepasang selipar di mana selipar itu tidak ada bulu sama sekali. Dan selipar itu terdapat dua tali kibal di bagian depan. Qala, kemudian dia berkata, fahaddatsani Sabitun ba'du, kemudian Sabit berkata kepadaku setelah itu, an Anas, daripada Anas, annahuma kanata na'lain Nabi sallallahu alaihi wasallam, bahwa kedua selipar yang dibawa oleh Anas bin Malik itu merupakan selipar baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jadi dari sini boleh kita ambil kesimpulan bahwasanya kedua selipar baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam itu tidak ada bulu. Ya, tidak ada bulu, dan di bagian depan terdapat dua tali kibal. Ini bentuk selipar yang dipakai oleh baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Naam. Hadis yang kedua ini juga diriwayatkan oleh Imam Bukhari, iaitu hadis yang ke 5858. Naam. Cuman kalau dalam hadis Imam Bukhari ini tidak ada perkataan jardawaini. Ya, yang bermakna tidak ada bulu. Ay la sya'ra alaihima. Ini hadis yang ke-77. Baik, sekarang kita pindah kepada hadis yang ke-78. Ini masih berkaitan dengan selipar baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Haddatsana Ishaq bin Musa al-Ansari qala haddatsana Ma'an qala haddatsana Malik qala haddatsana Sa'id bin Abi Sa'id al-Maqburi an Ubayd bin Jurayj annahu qala li Ibn Umar ra'aytuka talbasu an-ni'al as-sabtiyya
قال إني رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم يلبس النعال التي ليس فيها شعر ويتوضأ فيها فأنا أحب أن ألبسها. Hadis ini daripada Ubaid bin Juraij. Ya. Baik, di sini. Ubaid bin Juraij ini pernah berkata kepada Ibn Umar. Kata dia, Ra'aitu katalbasun ni'ala sibtiyah. Kata Ubaid bin Juraij kepada Ibn Umar, aku pernah melihat kamu memakai selipar yang tidak ada bulu. As-sibtiyah ni makna dia adalah selipar yang tidak ada bulu. Jadi di sini disebutkan dalam syarah Syekh Abdul Razak, wa huwa jildul baqar al-madbu, yaitu yang dimaksud dengan an-ni'al sibtiyah yaitu terbuat daripada kulit lembu al-madbuk yang telah disamak. Wa tusamma sibtiyah, disebut sibtiyah lianna sya'raha qad subita anha, karena bulu dia telah dikerik, dihabiskan, dihilangkan. Ai uzila bi'ilajin min ad-dibau, yaitu dihilangkan dengan cara disamak. Ini yang dimaksud dengan ni'alus sibtiyah, selipar yang tidak ada bulu. Jadi pernah suatu hari Ibnu Umar ni menggunakan selipar yang tidak ada bulu. Kemudian dia berkata, Inni ra'aitu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yalbasu ni'al allati laysa fiha sya'run. Kata Ibnu Umar, sesungguhnya aku suatu hari pernah melihat baginda Nabi menggunakan atau memakai selipar yang tidak ada bulu sama sekali, wa yatawaddau fiha, dan beliau berwuduk menggunakan selipar tersebut, fa ana uhibbu an albasaha, maka aku suka, senang untuk memakainya. Jadi kata Ibnu Umar, aku pernah melihat baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam menggunakan selipar yang tidak ada bulu. Dan ketika itu beliau langsung berwuduk dengan menggunakan selipar tersebut. Dan aku suka untuk memakainya karena Nabi sallallahu alaihi wasallam memakai selipar tersebut. Jadi Ibnu Umar ini meniru baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Baginda menggunakan selipar yang tidak ada bulu, kemudian Ibnu Umar juga meniru beliau, yaitu memakai selipar yang tidak ada bulu juga. Ini jadi yang dimaksud an-ni'al as-sibtiyah di sini adalah selipar yang tidak ada bulu. Itu. Karena dulunya seperti mana yang sudah disebutkan tadi, bahwa dulu ada selipar yang berbulu, ada yang berbulu memang dipenuhi dengan bulu, ada sebagian yang tidak berbulu, ada sedikit bulu maksudnya, ada yang tidak berbulu sama sekali. Tetapi di sini baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam lebih menggunakan selipar yang tidak ada bulu sama sekali. Naam. Kemudian kita pindah kepada hadis yang ke-79. Hadis 79 ini kurang lebih sama dengan hadis tadi, dengan hadis yang yang ada ikatan qibal. حدثنا إسحاق بن منصور قال حدثنا عبد الرزاق عن معمر عن بني أبي ذئب عن صالح مولى التوأمة عن أبي هريرة قال كان لنعل رسول الله صلى الله عليه وسلم قبالان. Hadis ini adalah hadisnya Abu Hurairah. Abu Hurairah menceritakan bentuk selipar baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kata dia, kana lina'li Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, selipar baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam qibalani, terdapat dua tali qibal. Ini sudah dijelaskan tadi ya. Itu semakna dengan hadis yang diriwayatkan oleh Anas dan hadis Ibnu Abbas. Baik, sekarang kita langsung pindah kepada hadis yang ke-80. Haddatsana Ahmad bin Mani qala haddatsana Abu Ahmad qala haddatsana Sufyan an as-Sudi qala haddatsani man sami'a Amr ibn Hurais yaqul ra'aitu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yusalli fi na'laini mahsufataini. Hadis yang ke-80.
Hadis yang ke-80 ini merupakan hadis Amr bin Hurais. Dia berkata, "Ra'aitu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam." Kata Amr bin Hurais, bahwasanya aku pernah melihat baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam yusalli fi na'laini, salat fi na'laini, menggunakan dua selipar, mahsufataini, yang keduanya berlubang. Jadi dalam hadis ini kata Amr bin Haris bahwasanya baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam itu pernah menggunakan atau memakai dua selipar ya yang berlubang, di mana waktu itu baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam salat dan tidak menanggalkan kedua selipar tersebut. Salat di atas kedua seliparnya yang berlubang, dan ini diperbolehkan ya, dan ini diperbolehkan. Naam. Mahsufat ini di sini maknanya adalah berlubang ya. Ada lubang lah, ada lubang, yaitu untuk memasukkan angin. Dan ini sangat bagus sekali. Kemudian terdapat dalam hadis hadis yang berkaitan dengan hadis yang ke-80 ini, dalam hadisnya Imam Ahmad dalam kitab Al-Musnad daripada Ummul Mukminin Aisyah, qila laha, bahwasanya Ummul Mukminin Sayyidah Aisyah ini pernah ditanya, "Ma kana Nabi sallallahu alaihi wasallam yasna'u fi baitihi." Ini hadis tambahan ya, hadis yang terdapat dalam Al-Musnad, diriwayatkan oleh Imam Ahmad ya, berkaitan dengan hadis yang ke-80 ini. Ya. Ada seorang bertanya kepada Aisyah, "Ma kana Nabi sallallahu alaihi wasallam yasna'u fi baitihi." Apa yang diperbuat atau yang dilakukan oleh baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam di rumahnya? Ya. Qalat, kemudian Aisyah menjawab, "Kama yasna'u ahadukum." Sama seperti yang kalian buat, kata Aisyah. Yakhsifu na'lahu wa yuraqqi'u thawbahu. Yakhsifu na'lahu, melubangi selipernya. Ya, melubangi ya, yang dimaksud melubangi boleh melubangi atau menjahit dan sebagainya. Wa yuraqqi'u thawbahu, dan menampali bajunya. Jadi suatu waktu Nabi sallallahu alaihi wasallam itu berbuat seperti mana yang dibuat orang lain. Ya, di antaranya melubangi selipar, kemudian menampali baju dan sebagainya. Naam. Syekh Abdul Razak mengatakan di sini ya, wa fil hadis salatuhu bin na'lain. Dalam hadis tersebut bahwa baginda mengerjakan salat bin na'laini dengan menggunakan dua selipar. Wa qad sahha dzalika anhu fi sunanihi al-qauliyah wal fi'liyah, dan itu terdapat dalam hadis yang sahih. Jadi seseorang itu diperbolehkan salat dalam keadaan menggunakan dua selipar tanpa menanggalkannya. Ya, fala iskala fi jawazihi indama takunu ardul masajid turaban wa hasba. Maka tidak ada masalah tentang kebolehan salat menggunakan dua selipar ketika masjid tersebut terhampar dengan debu. Ada tanah lah, terbuat dari tanah lah, bukan musik atau keramik dan sebagainya. Aw takuna as-salatu fi as-sahra, ataupun dia mengerjakan salat di gurun pasir. Ini diperbolehkan ketika seseorang musafir, kemudian dia sampai kepada gurun pasir yang sangat luas, kemudian panas, dipersilakan, dia diperbolehkan untuk mengerjakan salat dalam keadaan menggunakan dua selipar. Ya. Kemudian beliau berkata, lakin ba'da an furishatil masajidu fil furushil fakhirati fil ghalib yanbaghi liman dakhala al masjid an yakhla'ana alayhi ri'ayatan li nadhafatil furushi. Ya. Tetapi setelah masjid itu dihamparkan dengan permadani, ya, dengan permadani sebagaimana yang sudah kita ketahui sekarang, yang bagi liman dakhala al-masjid ay yakhla'an alaihi, maka bagi orang yang memasuki masjid lebih baiknya menanggalkan kedua seliparnya, riayatan li nadhafatil furushi, yaitu menjaga kebersihan permadani tersebut. Ya. Jadi untuk sekarang nih, karena masjid tersebut sudah cantik, sudah bersih, ya, sudah ada permadani yang begitu cantik, maka bagi seseorang yang ingin memasukinya, hendaklah lebih baik ditanggalkan kedua seliparnya. Kalau dulu memang diperbolehkan, tidak mengapa.
Karena masjid tersebut tidak ada permadani, tidak ada kain untuk menutupi lantai dan sebagainya. Lantainya hanya terbuat daripada tanah. Sehingga para sahabat diperbolehkan untuk salat di atas kedua selipar. Tapi untuk sekarang lebih baiknya ditanggalkan. Karena kadang selipar itu membawa kotoran, sehingga apabila dia salat dengan menggunakan dua selipar, maka lantai masjid tersebut akan terkena kotoran pada selipar tersebut. Nah, dan ini memberikan mudarat, kepada orang lain, kepada jemaah yang lain. Namun dalam hadis ini diperbolehkan. Tetapi kalau selipernya bersih, ya tidak ada kotoran, dipersilahkan, tidak mengapa. Yang penting tidak ada najis. Ya, berdalil dengan hadis di sini. Kemudian hadis yang ke-81. Haddatsana Ishaq bin Musa al-Ansari qala haddatsana Ma'an qala haddatsana Malik an Abi Zinad an al-A'raj an Abi Hurairah أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال لا يمشين أحدكم في نعل واحدة لينعلهما جميعا أو ليحفهما جميعا. Hadis ini berkaitan larangan seseorang menggunakan satu selipar. Ini tidak diperbolehkan. Ya, tidak diperbolehkan. Hadis ini adalah hadisnya Abu Hurairah. Abu Hurairah menceritakan bahwa baginda Nabi SAW bersabda, La yamshiyanna ahadukum fi na'lin wahidatin. Janganlah di antara kalian berjalan dengan menggunakan satu selipar saja. Yang dimaksud di sini adalah satu kaki menggunakan selipar, satu lagi tidak menggunakan selipar. Itu yang dimaksud. Bukan menggunakan bukan menggunakan satu selipar, dua kaki diletakkan dalam satu selipar, bukan. Tetapi kaki yang bagian kanan menggunakan selipar, kaki bagian kiri tidak menggunakan selipar. Ini yang dilarang. Tidak boleh. Ya, tidak boleh. Liyun'ilhuma jami'an. Liyun'ilhuma jami'an. Hendaklah di antara salah satu kalian apabila mau menggunakannya, gunakanlah keduanya. Ya, jadi gunakan antara yang kiri dengan yang kanan, gunakan selipar. Ya. Aw liyuhfihima jami'a, ataupun kalau tidak mau menggunakannya, maka jangan gunakan keduanya. Ya. Jadi kalau tidak mau menggunakan selipar, jangan digunakan semua. Tanggalkan semua. Jangan menggunakan satu selipar. Ini tidak boleh, ya. Tidak boleh. Ya. Kenapa di sini? Kenapa di sini Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam melarang seseorang, ya, menggunakan satu selipar. Ya. Di sini Syekh Abdul Razak memberikan atau menulis dua hikmah, menyebutkan dua hikmah kenapa baginda Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam itu melarang seseorang menggunakan satu selipar. Yang pertama, hikmahnya adalah qilah dikatakan li'alla yakuna fi dzalika tashabbukun bisyaitan. Yang pertama, agar tidak menyerupai syaitan. Karena syaitan itu dia memakai satu selipar saja. Sebagaimana terdapat dalam riwayat hadis, ya, yang berbunyi inna syaitana yamshi bin na'lil wahidati. Sesungguhnya syaitan itu berjalan menggunakan satu selipar saja. Berarti jika ada seseorang menggunakan satu selipar, berarti dia mengikuti jejak syaitan. Wal'iyadu billahi ta'ala. Ini yang pertama. Jadi agar seseorang tersebut tidak menyerupai syaitan. Karena syaitan itu ketika dia berjalan menggunakan satu selipar. Yang kedua, hikmahnya adalah li'alla yakuna zulman lil badan, supaya dia tidak menzalimi tubuh seseorang. Ya. Jadi li'alla yakuna zulman lil badan, yaitu tidak menyakiti tubuh. Bayangkan ketika panas, apabila seseorang hanya menggunakan satu selipar, maka kaki yang satunya akan terasa panas. Apalagi dia berjalan di atas gurun pasir yang sangat panas, maka dia akan menyakitkan. Sehingga Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam mengatakan, janganlah kamu itu berjalan menggunakan satu selipar. Ini menunjukkan keadilan. Supaya adil antara kaki yang kanan dengan yang kiri.
sama-sama tidak merasakan kepanasan. Masya Allah. Ini Islam telah mengatur ya, telah mengatur pemeluknya, ya, telah mengatur semuanya diatur, mulai daripada cara memakai selipar dan sebagainya. Masya Allah. Tabarakallah. Baik, kemudian di sini Syekh bin Baz pernah ditanya, ya, pernah ditanya oleh seseorang. Wa yudhkaru anna Syekh bin Baz sa'alahu sa'ilun faqala law kanat an-na'lu saniyatu ba'idatan anni khutwatan aw khutwataini afa amshi ilayka bina'lin wahidatin. Jadi pernah suatu hari Syekh bin Baz ini berkaitan dengan inilah, berkaitan dengan memakai satu selipar. Syekh bin Baz pernah ditanya oleh seseorang, jika ada dua selipar, yang mana selipar kedua ini berada di tempat yang jauh, kurang lebih apabila kita itu berjalan satu langkah atau dua langkah. Afa amshi ilaika bina'lin wahidatin, bolehkah, kata orang yang bertanya itu, bolehkah saya berjalan mengambil selipar itu dengan menggunakan satu selipar? Kata orang itu. Afa amshi ilaika bina'lin wahidin, bolehkah saya berjalan untuk mengambilnya dengan menggunakan satu selipar? Apa jawaban Syekh? Faqala Syekh, in istaqa'ta alla tukhalif as-sunnah. Kata Syekh, jika kamu mampu, jika kamu boleh, alla tukhalif as-sunnah, jangan menyelisihi sunnah. Macam mana maksudnya menyelisihi sunnah? Sunnah telah mengajarkan kepada kita agar kita menggunakan dua selipar antara yang kaki kanan dengan yang kaki kiri. Dan dilarang untuk berjalan dengan menggunakan satu selipar saja. Itu sunnahnya menggunakan selipar. Walau bi khutwatin wahidatin, walaupun satu langkah saja, kata Syekh bin Baz. Faf'al, maka lakukanlah. Jadi bagi kita ni, memang terutama bagi orang yang keluar daripada masjid lah, kadang dia satu selipar ada di tempat yang jauh. Jadi macam mana untuk mengambil selipar yang jauh tu? Ya kita jangan gunakan selipar yang satu ni. Ambil satu selipar ni dengan tangan yang kanan, kemudian kita menuju ke tempat selipar yang satu tersebut. Nah, setelah selipar yang kanan dengan kiri ini sudah berkumpul, sudah bersama, baru kita gunakan. Seperti itu. Baru kita pakai bersama-sama. Dan dimulai dengan bagian yang kanan. Seperti mana yang akan dijelaskan dalam hadis berikut ini. Baik. Perhatikan nih, hadis yang ke-83. Masih berkaitan dengan nih, cara berselipar, ya, cara memakai selipar. Alhamdulillah. حدثنا إسحاق بن موسى قال حدثنا معن قال حدثنا مالك عن الزبير عن جابر أن النبي صلى الله عليه وسلم نهى أن يأكل يعني الرجل بشماله أو يمشي في نعل واحدة. Hadis ini adalah hadisnya Jabir. Jabir pernah berkata, anna Nabi sallallahu alaihi wasallam naha an ya'kula ar-rajulu bishimalihi. Baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam melarang seseorang makan dengan tangan yang kiri. Ini sudah jelas lah, insyaallah sudah tahu semua lah. Karena makan dengan tangan yang kiri itu merupakan jejak syaitan. Au yamshiya fi na'lin wahidatin, ataupun berjalan dengan menggunakan satu selipar saja. Ini tidak diperbolehkan, dilarang, ya, dilarang. Ini sudah insyaallah sudah tahu semua lah. Dah paham, tak perlu panjang-panjang menjelaskan tentang ini. Baik, sekarang kita pindah kepada hadis yang ke-84. Haddatsana Qutaibah an Malik wa haddatsana Ishaq bin Musa qala haddatsana Ma'an qala haddatsana Malik an Abi Zinad an al-A'raj an Abi Hurairah أن النبي صلى الله عليه وسلم قال إذا انتعل أحدكم فليبدأ باليمين وإذا نزع فليبدأ بالشمال فلتكن اليمنى أولهما تنعل وآخرهما تنزع. Ini perhatikan nih.
Hadis yang ke-84 ini menjelaskan tata cara menggunakan selipar. Memang kalau kita tengok seakan-akan pakai selipar ni hal yang ringan, hal yang tak begitu serius dan sebagainya. Cumanya dalam Islam, cara memakai selipar ini diatur dengan sejelas-jelasnya. Ada tata cara untuk memakai selipar. Ya, ini perhatikan. Kita sebagai orang Islam, pecinta Nabi Muhammad SAW, hendaknya kita sentiasa mengamalkan sunnah, mengamalkan tata cara yang telah diajarkan oleh baginda Nabi SAW. Bukan hanya berkaitan dengan solat saja, bukan hanya berkaitan dengan puasa, bukan hanya berkaitan dengan haji dan sebagainya. Hatta cara memakai selipar pun kita meniru baginda Nabi SAW. Bukankah apa yang dikerjakan dan dikatakan oleh baginda Nabi SAW itu merupakan wahyu? Kalau wahyu, semestinya bagi orang Islam harus mengamalkannya. Maaf. Apa kata dia? Kata Abu Hurairah, anna Nabi SAW qala. Kata Abu Hurairah bahwa baginda Nabi SAW bersabda, "Idan ta'ala ahadukum falyabda' bil yamin." Jika di antara kalian mau menggunakan selipar, falyabda' bil yamin, maka mulailah daripada kaki yang kanan. Ini tata cara yang pertama. Ya. Ini merupakan perintah bagi kita nih, perintah baginda Nabi SAW kepada umatnya ketika mereka mau menggunakan selipar, maka mulailah daripada anggota yang kanan. Bahkan dalam hadis yang lain bukan hanya memakai selipar. Dalam hadis Bukhari, fi sya'nihi kullihi. Dalam pelbagai apa yang diperbuat oleh baginda Nabi SAW, beliau memulakan daripada bagian yang kanan. Kecuali nanti ada pengecualian. Ada pengecualian nanti. Jadi cara memakai selipar iaitu yang pertama, memakai daripada bagian yang kanan. Ini diingat, ini adalah sunnah. Kalau kita mengamalkan ini, maka kita akan mendapatkan pahala. Dan mungkin sahaja pahala itu yang akan mengangkat kita nanti di syurga. Makanya ini jangan diremehkan. Cuma pakai selipar saja. Cuma pakai kasut saja. Jangan diremehkan. This is sunnah. Ya, sunnah. Wa idza naza'a falyabda' bishimal. Ini yang kedua. Wa idza naza'a falyabda' bishimal. Apabila di antara kalian mau menanggalkan selipar, ya, mau buka selipar, falyabda' bishimal, maka mulailah daripada bagian yang kiri. Ini kalau kita nak tanggalkan selipar, maka mulai daripada bagian yang kiri. Ya, dari kaki yang kiri. Ya. Jadi keluar menggunakan selipar dengan kaki bagian kanan. Masuk, ya, masuk dengan menanggalkan selipar dari bagian kaki yang kiri. Keluar dengan bagian kanan, masuk dengan bagian yang kiri. Kurang lebihnya seperti ini. Faltakunil yumna awwalahuma tun'aluh. Maka kendaklah bagian yang paling kanan yang pertama kali memakainya. Wa akhiruhuma tunza'u. Dan bagian yang lain, maksudnya kaki yang kiri, tunza'u, yang menanggalkannya. Ketika dia menanggalkannya. Maksudnya hadir di sini, kata baginda Nabi SAW, bagian yang kanan ini untuk memakai. Maksudnya adalah kaki bagian kanan untuk memakai selipar, kaki bagian kiri untuk menanggalkan selipar. Ya? Naam. Kemudian hadis yang ke-85. حدثنا أبو موسى محمد بن المثنى قال حدثنا محمد بن جعفر قال حدثنا شعبة قال حدثنا أشعث وهو ابن أبي الشعث عن أبيه عن مسروق عن عائشة قالت كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يحب التيمم ما استطاع في ترجله وتنعله وطهوره. Ya. Daripada Aisyah, hadis ini adalah hadisnya Sayyidah Aisyah. Dia berkata,
Karena Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yuhibbu tayammun. Baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam ya sangat menyukai memulakan daripada bagian kanan mastata'a semampu beliau. Kalau tak mampu, beliau memulakan daripada yang kiri. Mastata'a semampu beliau. Selagi beliau mampu untuk memulakan daripada bagian kanan, maka beliau itu memulakan daripada bagian kanan. Kata Aisyah. Fi tarajjulihi, ketika menyikat rambut. Jadi baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam ketika menyikat rambut dimulakan dengan yang bagian kanan dulu. Ya. Wa tana'ulihi, dan memakai selipar ataupun memakai kasut dimulakan dari bagian yang kanan. Wa tuhurihi, dan ketika beliau bersuci memulakan dari bagian yang kanan. Itu ketika beliau berwuduk ke, mandi junub ke, tayamum ke, mandi ke dan sebagainya, beliau itu memulakan daripada bagian yang kanan. Jadi ini boleh kita tiru. Ini adalah sunnah. Ya, ini adalah sunnah. Kemudian hadis yang ke-86. Haddatsana Muhammad bin Marzuq Abu Abdullah qala haddatsana Abdul Rahman bin Qais Abu Muawiyah qala haddatsana Hisham an Muhammad an Abi Hurairah qala kana li na'li Rasulillah sallallahu alaihi wasallam qibalani wa Abi Bakr wa Umar wa awwal man aqada 'aqdan wahidan Utsman. Ya. Ini masih menceritakan tentang selipar baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Hadis yang ke-76 ini hadisnya Abu Hurairah. Dia berkata, "Kana li na'li Rasulillah sallallahu alaihi wasallam qibalani." Bahwasanya selipar baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam terdapat 2 tali qibal. Wa Abi Bakrin, begitu juga selipar Abu Bakar. Wa Umar, dan juga Umar. Jadi selipar baginda dan juga Abu Bakar dan Umar ini sama. Ada 2 tali qibal di bagian depan. Wa awwalu man aqada 'aqdan wahidan Utsman, dan orang yang pertama kali mengikat satu ikatan yaitu adalah Utsman. Jadi orang yang pertama kali mengikat satu ikatan selipar itu adalah Utsman. Naam. Kemudian kita pindah kepada bab berikutnya. Ini sudah jelas ya, tak perlu dijelaskan dengan panjang lebar. InsyaAllah ta'ala semuanya ni boleh paham lah. Tadi itu hadis yang terakhir. Sekarang kita pindah kepada tajuk yang ke-12. Babu ma ja'a fi zikri khatami Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Yaitu tajuk yang menceritakan cincin baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Masya-Allah. Tabarakar Rahman. Inilah kalau orang yang sangat mulia. Hatta cincinnya ini dibicarakan, diceritakan oleh sahabat. Ya. Tidak hanya tubuhnya, tidak hanya wajahnya yang rupawan, yang handsome, juga cincinnya dibahas oleh para sahabat. Ini daripada saking mulianya seorang insan yang bernama Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Masya-Allah, tabarakar Rahman. Okay. Hadis yang pertama yang menceritakan tentang cincin baginda. Hadis yang ke-87. Ini sudah banyak hadis. Sudah berapa pertemuan ni? Sudah 5 ke 6. Kita sudah mempelajari 87. Cepat ya. Haddatsana Qutaibah bin Sa'id wa ghairu wahidin an Abdullah bin Wahab an Yunus an Ibn Shihab an Anas bin Malik qala kana khatamun nabiyyi min wariqin wa kana fassuhu habasyian. Hadis ini menjelaskan tentang cincin, jenis cincin baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Hadis ini adalah hadisnya Anas bin Malik. Kata Anas bin Malik, kana khatamun nabiy sallallahu alaihi wasallam min wariqin. Bahwasanya cincin baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam terbuat daripada perak. Warikin ini maknanya adalah al-fiddah, yaitu perak. Ya, perak. Wa kana fassuhu habasyian. Sedangkan fassun di sini adalah apa istilahnya ya?
batu cincin ya, batu cincin. Wa kana fassuhu habasyian, sedangkan batu cincinnya terbuat dari batu Habasyah. Masya-Allah. Jadi yang pertama di sini dijelaskan oleh Anas bin Malik bahwa cincin yang dipakai oleh baginda Nabi SAW terbuat daripada perak, bukan emas, bukan besi, tetapi perak. Sedangkan batu cincinnya yang ada di atas tu, dia terbuat dari batu yang berasal dari batu Habasyah. Batu Habasyah ya, batu Habasyah. Dari negeri Habasyah. Insyaallah, tabarakallah rahman. Ini cincin yang digunakan oleh baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ya. Annahu hajarun minal Habasyah. Ya, bahwa batu cincinnya berasal dari batu daripada negeri Habasyah. Ini yang pertama lah. Ya. Jadi cincin baginda Nabi terbuat daripada perak. Kemudian hadis yang kedua, hadis yang ke-88 ya. حدثنا قتيبة قال حدثنا أبو عوانة عن أبي بشر عن نافع عن ابن عمر أن النبي صلى الله عليه وسلم اتخذ خاتما من فضة فكان يختم به ولا يلبسه. Hadis ni hadis yang pertama tadi juga diriwayatkan oleh Imam Muslim ya, berarti hadisnya sahih. Hadis yang ke-88 ini hadisnya Ibn Umar, Abdullah Ibn Umar. Kata Ibn Umar, Nabi sallallahu alaihi wasallam sesungguhnya baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam ittakhadha khataman, membuat cincin. Berarti cincin yang dipakai oleh baginda buatan sendiri, bukan buatan orang lain. Ittakhadha khataman, membuat cincin min fiddatin, daripada perak. Fakana yakhtimu bihi, maka baginda menjadikannya sebagai stem, cap resmi. Ya, cap resmi, wala yalbasuhu, dan beliau tidak memakainya. Nah, kalau hadis yang pertama tadi menjelaskan bahwa cincin yang dipakai oleh baginda terbuat daripada perak kan. Nah, hadis yang kedua ni ya, bahwa baginda itu membuat cincin sendiri daripada perak. Tetapi beliau tidak menggunakannya. Beliau jadikan cincin tersebut sebagai cop atau stem. Ya, stem. Ini hadis yang ke-88 lah. Ya. Berarti cincin yang digunakan oleh baginda Rasulullah SAW itu yang dibuat yang pertama untuk dipakai, yang kedua untuk dibuat cop atau stem. Ini tentang cop atau stem ni akan dijelaskan dalam hadis berikutnya nanti. Naam. Hada wallahu ta'ala alam. Sampai di sini dulu. Semoga ini bermanfaat. InsyaAllah ta'ala pada minggu yang akan datang kita akan mempelajari hadis yang ke-89. Ya. Ini menjelaskan tentang cincin Nabi SAW dan juga cop baginda atau stem. Naam. هذا والله تعالى أعلم. أقول قولي هذا أستغفر الله العظيم لي ولكم. سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم تسليما كثيرا والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.